bosku sarungnya. Ini penampakan sarungnya dari belakang. Oh, udah dikasih plastiknya bro, jadi jangan takut lagi untuk tembus air saat hujan. Apalagi kasih ini lagi tutorial cara pemasangannya ya. Ini warna merah sama ini busanya. Kalau saya pilihnya warna hitam yang yang ininya tipe X. Berarti udah tersedia plastiknya ya, biar nggak tembus air hujan. Oke, ini busanya bro.